Ilitum jara sangding ta klemji pusita, ilitum government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Nanglitum mathatha, pini pirthe angkang along je rat kevang kangvai abangphu atumsi ilitum jara sangding ta klemji. Government ta latumsi chariji, latumsi sorkar ta doji, lapen ke latumsi council ta chariji, lapen ke sai angdeng ta latumsi klemji. Tovar pen chenglo, kejun alang pen chenglo, school building pen chenglo, lapen hospital pen chenglo, lapen anparta voreng avarsai sakuri bakuri pen chenglo, lapen anparta akejoi pen kipi kapajir, je PMAY ahem kekimpi hemso kave atum aphan, lapen ke Orunodoi a-scheme kelong achiklo vang, non August achiklo pen along te pangdak ponlo Chief Minister atum 3000 thom longpo, lapen ke dak Nilip ahavar kopi pima. Nelitum BJP party rem kum sita neli dak bitai 3 lo dak meeting nangdo joining program pen chenglo akaprek kaprek asai angdeng kerang pen aju ta nangsang chok bipiklo neli, lapen ke la 5000 an ke chu nelitum vote chelonglo, 1000 pensi remponlo, non chu la Sojong pha kehai ahut ke sita non pini kejoin APHLC lapen Congress lapen SSPF pen parongpet pen dak pini bang 1233 abangphu bangphi atum pini dak alangtum aparty pen chiro pen BJP aparty mate Team Karbi Anglong alongsi pini pen ke Sojorong Phar alongsi kam sai angdeng anta cherapdunpo pusi alangtum tame pini laso polling station pen chenglo kaprek kaprek pen ta pini dak. Laso aphrang tame dak abarim nailo Roland Ingti lapen ke inut ke Royal Ingti alangtum tame hadak hala Congress aparty pen chiro pen BJP aparty along kachepao kemen lapen ke ako alanglitum tame Congress atum ta dolang, halatum tame non ke barikha apor, lasi ako mo arni kaprek arni la barikha chotde pen along ako dak kejoinji asai angdeng ta dolang. Lasi dak local MAC Pabitra Rongpi pen chenglo, Mondol Committee lapen dak kedo morcha kedo arat pen la team pen chingvai pen MLA Sojorong Phar along kedo dunji aphan Team Karbi Anglong along ansose nangkecherap thok dunji aphan chela isi kedang bom. Asonthotsi to target tame Howraghat along neli a-leaders atum to an atum aphan pini kejoin nangtum social media theklonglo, ansi Diphu abang ke bang 3000 sose abangphu bangphi atum hala Serkali Auditorium along ke bang 3000 kejoin nangpaklo, bang 3000 sose abangphu bangphi atum nangjoin nel, laso aphrang ke town hall along bang 1000 do pada nangjoin dunlo, laso aphi ke non ko Nilip constituency along dak Mahamaya pen ako dak la Nomati constituency ta non 24 arni dak kejoin asai angdeng dolang. West Karbi Anglong ta dolo lasonsi along ke constituency ta. Lasi monit atum matha kirlalo, J I Kathar pen Congress to inut isi kechipi kotlo. Ta rat aphan keklemji asai angdeng aphan le latum je pini election kapathu kali. Alangtum aphan ke jongjung ale kelongji aphan, rat aphan keklem piji aphan kali. Ake ihusi Congress pen APHLC ke latum ke lapen la alangtum ke methan pen tangbar ban nak si lake meng lo chelang selet pi kali ma kelang lake. Sita election achupe haiji ajoine pen pajirpolo, eklai vet do-an ta alangtum ke hailedetlo. To konon ke ako alangtum puthulo, J I Kathar abang pangdak ponlo, netum ke Congress pen ke alliance avelo, pajirpo pilo. De pajirpo pilo pulote nangtum ta chinilo. Ansi halaso political party ajakong doji ma, ave ma, lake nangtum bengsai. Choklo.